Delfi alustab taas Alexela korvpalli meistriliiga nädala parimate momentide esitlemist. Esimeses edetabelis on vaatlusal mängud 31. oktoobrist kuni 6. novembrini. Auväärsel viiendal kohal tandem Sten Olmre Toomas Raadik. TTÜ algviisiku mehed pakuvad eeskujuliku kiirsööstu Rakvere Tarva korvi alla ning pall maandub jõulise ülevalt alla liigutusega korvis. Tallinna Tehnikaülikooli meeskond on alustanud hooaega suurepäraselt, vähemalt mis puudutab kodust liigat. Edetabelis neljandal positsioonil Valga Valka Maxja Moritsa kompromissitu võitleja Kristo Saage. Kohtumises Raplavisega tuleb Saage haigusetõttu väljakul alles teisel poolajal ja üritab kõigest hingest mängu päästa. Ei lähe õnneks, ent ilusa momendi saab ikkagi kirja. Vahet lõige ning kolmen otsa teevad Saagele ruumi nädala top 5 edetabelis. Üllatus, üllatus! Kolmandalt kohalt leiab noormehe, kes meistriliga debüütmängus G4S noorte meeskonna vastu annab koheselt 7 resultatiivset söötu. Tartu Ülikooli 15-aastane mängujuht Ker Kriisa jagab nähtaval rünnakul õigeaegselt palli Janari Jõesarega ja tulemuseks kaunid 2 punkti. Veel üks Valga Valka Maxja Moritsa mängija Saage kõrval leiab tee top 5 edetabelisse. Rahvusvahelist hõngu lisab vedrujalgne Ivars Švigurs. Rapla keskmängija Toomas van der Mars üritab lätlase sööstu korvi kohale küll takistada, aga ei miskit. Pall on korvis ja Švigurs edetabelis. Ning Alexela meistriliiga novembrikuu esimese nädala sooritus number 1. Püünele kerkivad Tartu Ülikooli mängijad Janar Jõesar ning Venki Choice. Ale juup, kus iile paneb punkti ühest põlvest põdur, austraalane. Uus edetabel juba järgmisel nädalal, seniks nauditavaid mänge.